wazifumu mkolo wina wake ku comment section ndilapanga post video yokuza ndi zinthu zimene mapangisa kuti anthu azivutika manipese anandifunsa funso kodi tingapange bwanji kuti business yathu iziyenda ndi ndifuna ndimbo yake mkulu amene ndinapanga kafukufuku ndinapita kwa anthu ena ake amene amapanga ma business ndi andiuza chisisi chimene chimapangisa kuti ma business awo aziyenda manipese ndeso ndifuna ndikuze ndi paka mapanga ndingopanga play video kuti muzimvere nokha ndi video yake ndimene zimvere nakuluakulu. You will not get it. You will not get it. I'm going to use what I'm putting the stone now and spray it in my room. So when you spray it in the room, it chases the bad luck. It drinks out the bad luck. And the business boom. And no, in my room, like I'm going. But if you spray on the business, I'm going to spray on the 31st. So you just spray one time, then it's finished. Yeah, one time, and it will be for. And people they will come. You didn't see me spraying this one last year. Why do you think those customers they come here? But I must get this one. You part with it. I must get this one. Alright guys, mwana amenewe ndovuta kupeza kwake. Chifukwa chokuti mwana amenewe mu dziko la South Africa kulibeko ndipo ku Malawi sungopeza. Koma kumene kwathu kupeza mwana amenewe ndi ku Uganda kokha basi. Manifese ndi ku Uganda kokha. Kumene kwathu kupeza mwana amenewe. Nde akuluakulu ngati muli ndi azinzanu aku Uganda chonde aonetseni mwana amenewo amagulitsa mwana amenewo aonetseni akupezerani angathe kugulitsani manipesa ndengati mulibe azinzanu aku Uganda ndika phone number anga mu video imeneyi mungathe kundipanga contact kuti nanenso ndithe kukulumizaniso ndi anthu ena ake amene angathe kupezerani mwana amenewo. Akuluakulu nkhani ili pano si ya mankhwala kapena kuti zisamba nkhani ili pano ndothandizana manipese ndengati muli ndi nkhani zimene mufuna mupange share ndini namba yake ndi imene mungathe ndihala pa namba imene kuti tithe yankhulana nanenso nkhani zonso ndizitenge kuti zithandize anthu enaso manipese nkhani yake straight ndengati simunapange subscribe channel yeneyi chonde akuluakulu pangani subscribe chifukwa choti channel imeneyi cholinga chathu ndikuphunzitsana komanso kugawana nzeru chimene ndi cholinga cha channel yeneyi manipese ndengati muli oyamba kufika pamalo pano takulandirani kwambiri manipese majoina family life takulandirani ndakuluakulu kwa anthu amene mupanga ma business mwana amenewo ndimene ofunika kuti business yanu iziyenda komanso ngati muli pa ntchito ngati zinthu zikuvuta kuti ziziyenda mwana amenewo esitsana akuluakulu chonde kuti muupeze. Ndathokoza kwambiri poonera video imeneyi.